Halo teman-teman, jumpa lagi bersama kami di channel Aktor Porbi. Pada video kali ini kami akan berbagi tips cara menghilangkan batuk dengan cara pijat refleksi dan tanpa menggunakan bahan kimia ya teman-teman. Nah, untuk caranya kamu cukup melakukan pemijatan pada kedua tangan Anda. Langkah pertama yang harus kamu lakukan adalah pijatlah di bagian antara jari telunjuk dan jari tengah ya teman-teman. Tepatnya di bagian sini. Dan pijatlah perlahan. Kurang lebih selama 2 menit. Nah, untuk selanjutnya, kamu lakukan pemijatan pada ujung jari manis. Dan kamu pijatlah kurang lebih 2 menit juga. Nah, untuk selanjutnya, kamu pijatlah di bagian lengan, tepatnya 3 jari dari siku ya teman-teman. Nah, kamu pijatlah di bagian sini selama kurang lebih 2 menit juga. Nah, lakukanlah pemijatan ini untuk kedua tangan Anda. Dan lakukanlah pemijatan ini secara rutin hingga batuk kamu terasa reda dan terasa sembuh. Oke teman-teman, cukup sekian video hari ini. Dan jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan share ke media sosial yang kamu punya, agar lebih banyak yang merasakan manfaatnya. Terima kasih.